wonderful viewers, welcome back to Active TV for another fast and a quick update. M baadiŋolu, atelu miŋ ye a loŋ ko ali ka Active TV juubee, ali ka bula n nooma. M be ali bee kontoŋ na, m be ali bee jiyaa la koteke Active TV puru ka naa updateolu doolu fanaalu dii ali la, ka naa kibaarolu doolu fanaalu dii ali la minnu ye a loŋ ko i ka bo Gambia bankoo kaŋ. Ntolu de kuu le hapunta n na jaŋ, n na Kombo Babylon jaŋ. So, kuwo ɲiŋ wo be n jaakalindi, a ye n kutuma fii right now teŋ. Musoo le naata n na neeboo dooyaa, fulandiŋ wuluulaa le mu, a ye fulandiŋo le wuluu, kambandiŋo le be a bulu, deenaanoo le be kee. So, musoo ɲiŋ naata a ye a la puru comme ça ko fulandiŋ wuluulaalu ka meŋ ke, ka i buloo ɲabu niŋ i buloo kubita. A naata a kaw wo le la, a ko a ye m buloo le kubita puru i ye m buloo le ɲabu n ye. So, musoo la diŋ kiliŋ doo be bamburaa koto, meŋ balanta, meŋ be sondiŋ, wo be siinoo la, a ye wo landi siiraŋo kono. So, a taata daa jonko la, janniŋ a ka naa, musoo ye ɲuŋ a la fulandiŋ doo la, aniŋ fulandiŋo borita. Fulandiŋolu ɲiŋ bee mu kambandiŋolu le ti, bee mu kambandiŋolu le ti. Kambandiŋ kiliŋo le sika musoo koto, biriŋ kontoŋ daa jonki waatoo niŋ saayiŋ nte maŋ bo musoo ɲiniŋ kaŋ ɲaa wo ɲaa, n maŋ a je noo. Haa, so, moo wo moo ndiŋ be daa wo daa Gambia bankoo la kaŋ jaŋ fo, i hakiloo be a kaŋ, duŋ i la luŋo le bi jee, i niŋ moo le be siiriŋ, meŋ ye a loŋ ko i maŋ a la konomaayaa kalamuta, sako a la diŋ wuluu. Niŋ i ye deenaanoo je a bulu, dukare sende ma, i ye a kuwo kisikisi n ye. Saayiŋ saayiŋ na hapunta n na Babylon jaŋ, n na Kombo Babylon jaŋ. So, Lamin Kerewan sinna jaŋ teŋ. Wo la kuwo be jaŋ, saayiŋ teŋ teŋ fele m be a ɲiniŋ kaŋ ne, ŋa m bulu duŋ, ŋa n siŋ duŋ, m maŋ a loŋ musoo fo a tiita le fo a yeemanta le, moo maŋ a kala loŋ. Please, ali sende ma, Ala niŋ kiilaa kamma. Haa, m be nomba le kii la naŋ forumoo ɲiŋ fanaŋ kono. Moo wo moo ye musoo le je dulaa to, i maŋ a la wuluu loŋ, i maŋ a wuluu waati kalamuta, i si a kalamuta ko m be deenaanoo le ɲiniŋ kaŋ, meŋ ye a loŋ i ye a sika dindiŋo le ɲiniŋ kaŋ, i ye meŋ sika a baa koto. Haa, saayiŋ saayiŋ na hapunta jaŋ, ɲiŋ bii sibitoo teŋ, Babylon teŋ, Lamin Babylon. Stolen Babylon baby found. M baadiŋolu, niŋ ali be hakiloo be a kaŋ, atelu miŋ ye a loŋ ko ali ka bula Active TV nooma kendeke kendeke. Kunuŋ ko ŋa kibaaroo bondi ka a yitandi ko fulandiŋo, dindiŋo miŋ ye a loŋ ko a kambandiŋo le mu a ti, a niŋ a fulandiŋ mooɲoo, i bee mu kambandiŋo le ti. Bari kiliŋ doo moo le ye a sika, moo le niŋ a taata, kibaaroolu felenti i janjanta. Police spokesperson, poliisoolu i la diyaamulaa miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Lamin Njai, a ye kibaaroo ɲiŋ tooɲaandi ko dindiŋo ɲiŋ moo le mu miŋ ye a loŋ ko saayiŋ saayiŋ teŋ a jeta le a la wuluulaalu, saayiŋ saayiŋ teŋ a be a la wuluulaalu buloo kono le. A twin baby who was reportedly stolen on Saturday from Lamin Babylon by a mysterious woman dressed in a veil has been returned. M baadiŋolu, i ko deenaanoo miŋ ye a loŋ ko fulandiŋo le mu a ti, miŋ ye a loŋ ko a suuɲaata Lamin Babylon. I ko moo le ye a taa, moo miŋ ye a loŋ ko moo maŋ a munuŋ loŋ, moo le mu miŋ ye a loŋ ko moo te a fo noo la, a bota mintoo maafaŋ ne. A maarii a ye i bula jallaaba le kono, a maarii a ye i bula denikoo le kono miŋ ye a loŋ ko a ye a ɲaa niŋ a kuŋolu bee le muura. A maarii a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko dindiŋo ɲiŋ, a sayindi le dindiŋo ɲiŋ saayiŋ saayiŋ teŋ. Poliisoo le kuwo ɲiŋ tooɲaandi ko saayiŋ saayiŋ teŋ dindiŋo ɲiŋ a be a la wuluulaalu bulu le. Modu, the baby's father, confirmed to the media that the woman who took the baby boy returned her yesterday morning, accompanied by her husband. M baadiŋolu, Modu, miŋ ye a loŋ ko wo le mu dindiŋo ɲiŋ faamaa ti, i ye dindiŋo miŋ suuɲaa, a tooɲaandi ko anduŋ fanaŋ a ye a fo Gambia bee ko a diŋo ye a murundi le, musoo miŋ ye a diŋo suuɲaa, a ye dindiŋo ɲiŋ murundi le, anduŋ biriŋ a be a murundi la, musoo ɲiŋ a niŋ a keemaa le ye dindiŋo ɲiŋ murundi. "We are very, very happy that we found our baby," he said. This is what Modu said to the media. A ye kibaaroo ɲiŋ fo ko itelu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i kontaanita kendeke, kendeke, kendeke. Modu said the woman and her husband were arrested and detained at the Banjulinding police station. M baadiŋolu, Modu a ye kuwo ɲiŋ tooɲaandi fanaŋ ko saayiŋ saayiŋ teŋ, muŋ ye a loŋ ko wo le ye a diŋo suuɲaa, a niŋ a keemaa bee, i be poliisoolu bulu le Banjulinding police station. The 5-week-old was taken from her mother by a mysterious woman who came to the family house early morning asking about a woman who has given birth to a twin to massage her hand. M baadiŋolu, musundiŋo muŋ ye a loŋ ko wo le ye ɲiŋ dindiŋo suuɲaa, a keta moo ti muŋ ye a loŋ ko mysterious, niŋ ali ye wo moyi, wo le moo le muŋ ye a loŋ ko a la kuwo jaakaloo warata, anduŋ fanaŋ moo te a suutee noo la, moo te a munuŋ foo noo la. Moo le muŋ ye a loŋ ko moo maŋ a loŋ wo maafaŋo la, wo barabaroo la, wo le ye dindiŋo ɲiŋ suuɲaa. I ko biriŋ ate taata koridaa ɲiŋ kono, a ye muŋ yitandi, wo le mu a be musoo le ɲiniŋ kaŋ, musoo muŋ ye a loŋ ko wo le wuluuta fulandiŋolu la koridaa ɲiŋ kono, kaatuŋ ate mu moo le ti muŋ ye a loŋ ko a buloo wo le ye problemoo soto, wo le kubita, puru musoo ɲiŋ si a buloo massage noo ɲaameŋ. The twins' grandmother, who said the woman who identified herself as Mariama Sow claimed to live next door. Musundiŋo ɲiŋ muŋ ye a loŋ ko wo le wuluuta fulandiŋolu la, a baamaa musoo, muŋ ye a loŋ ko wo le mu dindiŋolu ɲiŋ maama musoo ti, a ye kuwo ɲiŋ tooɲaandi ko musoo ɲiŋ muŋ naata koridaa ɲiŋ kono, a ye a faŋ fo le ko ate too Mariama Sow le ti, anduŋ a be stayriŋ, wo le mu a be sabatiriŋ ɲiŋ na koridaa le bala. Bari saayiŋ saayiŋ teŋ kibaaroolu be muŋ janjandi kaŋ, wo le mu a felente a ye dindiŋo ɲiŋ murundi, bari janniŋ a be dindiŋo ɲiŋ sika la, atelu muŋ ye a loŋ ko ali maŋ n na video juubee nuŋ kunuŋ ko ŋa video muŋ ke, ka diyaamu ɲiŋ kuwo la, puru ka telephone number bee ke jee, puru niŋ muŋ ye ɲiŋ dindiŋo je, i si telephone number ɲiŋ kumandi, i ko a ye dindiŋo ɲiŋ sika ɲaameŋ, wo le mu dindiŋo baamaa fulandiŋolu be a bulu. Doo be kumboo kaŋ, bari doo be tenkundiŋ de, i ko muŋ be kumboo kaŋ, a wo le sika, a niŋ wo taata puru ka a la daa jonki. Bari biriŋ a muruuta naŋ, a naata, a maŋ dindiŋo tara jee, dindiŋo muŋ ye a loŋ ko a ye wo le landi, muŋ ye a loŋ ko a be tenkundiŋ, wo be laariŋ jee, a niŋ musoo ɲiŋ be siiriŋ a bala. Bari biriŋ a taata, a naata, a ye a tara musoo ɲiŋ ye a diŋo sika, a niŋ a taata. Bari i ko musoo ɲiŋ ko a be stayriŋ i maafaŋo la jee le, i bala jee, bari itelu taata koridaa kono, musoo ko a be stayriŋ daameŋ. I taata jee, i ye kee doolu tara jee, wo kee ko musoo ɲiŋ nene maŋ tara jee, anduŋ fanaŋ Mariama Sow too, wo nene maŋ tara itelu la koridaa kono. Bari saayiŋ saayiŋ teŋ poliisoolu be muŋ sabatindi kaŋ, poliisoolu ye muŋ fo Gambia bee ko dindiŋo ɲiŋ a jeta le, anduŋ a be a la wuluulaalu bulu le. M baadiŋolu, ɲiŋ mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko a kummaayaata kendeke, kendeke, kendeke. Ɲiŋ mu yaamaroo le ti wuluulaalu bee puru n diŋolu, n si i muta ŋa i tankandi kendeke, kendeke, kendeke. Dindiŋo kummaayaata le, wuluwo kummaayaata le, wuluwo diminta. Niŋ i ye diŋ soto, a muta, a mara, i ye a tankandi kendeke, kendeke, kendeke. Ŋa ɲiŋ ne soto ali ye bii. This is Active TV Update.